Kardom don marli muka kalir long nangli tum kadoi phan puthot kurwang thu pinialam the lake hempu adhorom hu bangso adhorom atum ani malong elitum kelang dun meme lapen kachini dun meme ason an langpon suna Eson kapacini alam thela puhen lo nilitum hajat adhorom aphanta kirungdun lapen kapacet tak pidun lapukali tebon sita nilitum akemang lake isi project ason komane jongsi kachini kangtung dokop leputante bangso alamarjan kelang pen nasap agian longpon pusi ning teponsi selam pon iglo Alam
Hempu mukang kurwang pu de kurwang de kurwang pu hempu rasinja kurwang pu hem alam hempu arenam hem alam hempu arenam hem alam hempi arenam hem alam hempi arenam hem alam hempu arenam hem alam hempu arenam hem alam hempi arenam hem alam hempi arenam hem alam hempu arenam hem alam hempi arenam hem alam hempu arenam hem alam hempi arenam Kurcing thur de kurcing thur karbi kurpho kurcing thur karbi kurpho kurcing thur de kurcing thur karbi kurpho kurcing thur karbi kurpho kurcing thur kurwang thu de kurwang thu binchong kuru sar kurwang thu Kurwang thu de kurwang thu binchong kuru sar kurwang thu hem arenam hem pu arenam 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 Hempu orang pecana mar pecana hempu orang pecana mar pecana hempu orang pecana mar pecana orang pecana mar pecana hempu orang patir nang mar pecana hempu orang patir nang mar pecana hempu orang pecana mar pecana Husulaman. Kurcing thur karbi kurpho kurcing thur karbi kurpho kurcing thur de kurcing thur karbi kurpho kurcing thur karbi kurpho kurcing thur hem arenam hem pu arenam hem arenam hem pu arenam Hempu mukang kurwang thu kurwang de kurwang thu pura sinja kurwang thu kurwang de kurwang thu hempu mukang kurwang thu de kurwang thu hem
Tiếp lăng mà. Không rồi. Din cái lều ăn là gì? Thằng nó câu là gì? Cara tapon apa lah? Long lagi. Nhiều nhất. Jagat lagi. Bunga, kagian na, pare, pare. Ya, hư là đun cái phần nha, đó là. Là heo nó mất đi. Đó là cái gì?